Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okurundaana sente aha kanisa ya Karyango Church of Uganda omu buriisa bwa Rwamasha omu busabadiikoni obwa Rweibare omuri Sheema disiturikiti. Hariho abarikuhiiganisa abantu ba Mukama. Ka mbagambire banywani bangye, oyerinde. Ogwo ou orikuhiiganisa tokumanya ari ata. Nangwa n'obu yaakuba aine esente nkye, ka nkugambire nawe n'omuntu w'oha? Ahabw'okuba riryaba rimwe, iwe obu oriba otaziine oriya aryaba agizire ki? Obumwe noshanga omushaija nka hati yaizire aho mpaho ariyo nareeba owakwaye ati yajwara gye hati oshanga omutima gwe tiguriyagura bintu noyenda kureeba owakwaye wagira ki mbwenu iwe Ruhanga nikyo yakuhangire. Omu ishengyero ahabwa Buhweju West Ephraim Biraaro Ajumiriire abeebembezi abaabaire basangwire oruguuto rwa Buhweju aha maapu atyo yasiima Purezidenti Museveni orugariizemu. Twandika ebaruha twagihandiikira permanent secretary, kope twagiheereza minisita wa works oruguuto orwe kureeba ngu batushoboorora ahabwaki rwabuzire aha rurimi rwa purezidenti. Kwonka ku baija kushoma bajeti ebiro by'okwezi 12 okwezi oku okwamukaaga oruguuto orwe Honourable Minister wa Finance yaarushomamu kandi n'esente zaaruzayo ziriho nk'oku twaba twarigaaniire, twarigambirwaho nawe kandi twaritebeekanisa na gavumenti. Miriyoni zirikurenga nshanju zirundainwe okukora aha rwombeka y'ekanisa ya Karyango. Abakristaayo beekozire nk'omurimo, barundaana ebintu, batuheereza ente, batuheereza embuzi, batuheereza enkoko, batuheereza ebitookye, batuheereza ebindi bintu bingi. Mbwenu eri izooba turi aha ahabw'omukoro gw'okurundaana sente kuboneza ekanisa egyo kuhinduraho. Tushutamire twareeba ekanisa ye etarikureebeka gye, twikirizangana nk'abanyakatagara ngu tukore omukoro twete banywani baitu batukwatireho reero omu kaire kakye omwaka ogu gwaza kuhwa turaze kugaruka Karyango areebe ekitiinisa kya Ruhanga omu kanisa egi. Omugande, Omureeberezi w'obureeberezi bwa West Ankole, Right Rev. Johnson Twinomujuni ashabire abaikiriza omuri Bushenyi okuba emanzi n'okumarwa. Abaire ataayaire oburiisa bwa St Paul's Church omuri Katikamwe omuri Kyabugimbi Sheema aha mukoro gw'okurundaana empiiha z'okwombeka ekanisa ya Mukama. Turekye kuruha. Mwakihurira? Turekye kuruha. Hati eki kiine akakwate n'obweziriki. Mbwenu ekirikumanyisa ngu otakabirugamu okagira oti naakaba. Oba mwakihurira gye ab'eishe-emwe twakikwata? Ruhanga naakuha ebi oraatwarire abandi, naakikwata gye. Ruhanga naayebare. Miriyoni 61 zirundainwe okwombeka ekanisa ya St Paul's Church of Uganda. Eizooba eri totoro ei twine ey'okwirukangirira ahakuba eby'okukora ni bingi, ekanisa egi tekabaire kuhwa kwonka eizooba eri twaba nitwenda kwirukangirira miriyoni 601 na shiringi 2000. Kwonka nyowe nkashangwa n'obu naabaire ntakagiire mu karuuru, ebyo nkaba ntuura nimbikora. So okwombekyera eiramizo, okwombekera eiramizo rya Ruhanga, okwombeka enju ya Mukama, niho turikwiha emigisha. Gashakwa Twakiire Michael na Abraham Muganzi.